Mi a hasi un serie di pregunta i mi ta kontentu ku mi haña kontesta riba nan. Mi ta kontentu pa skucha di Minister di Hustisia ku ta bai sigui sera nos frontera mas ku ta posibel. Nos tur sa ku no ta un proseso fásil, pero pa skucha si di Minister di Hustisia ku e tambe ta komprondé e e preokupashon di nos siudadanonan, ta bai zòrg pa sera e fronteranan mas snòk ku ta posibel. I loke mi a gusta mas ta ku despues ku frakshon di por a manda e señal kla i raspá pa gobièrnu ku nos pueblo ta hopi preokupá, nos a mira e siguiente dia ku gobièrnu a tene un reunion ku tur e stakeholdersnan ku ta trata den e tema aki ku ta kai bou di hustisia. I mi ta kere pa ami mes persoonlijk e ta un gran satisfakshon pa mira ku gobièrnu ta traha i aktua ku tur seriedat den e kaso aki. Tambe loke frakshon di por ta kontento kuné ta ku nos por a mira e postura fuerte ku ultimo dianan gobièrnu a tuma pa loke ta trata e frontera ku a keda habrí di parti di gobièrnu di Venezuela i nos a mira un postura fuerte kaminda ku gobièrnu, nos minister president a disidí ku awoki e frontera no ta bai habri. Mi ta kere e tipo di di posturanan aki ta posturanan tambe ku mester sigui manda señal pa hende sa bèrdat nos un isla chikito pero no bin tuma nos hasi chambòn i korektamente frakshon di por ta para tras di e desishon aki di gobièrnu pa mantené e frontera aki será voorlopig te ku próksimo aviso ta pasó di bèrdat bo no por habri frontera awor aki mirando e situacion cu tin na Venezuela. Logicamente, manteniendo e frontera aki cera kisas lo perhudica otro companianan, pero hopi biaha bo mester wak bienestar general. Y mi ta kere en e momento aki ta importante pa mantene e frontera cera pa asina nos por tin un mihó kòntròl riba nos fronteranan mirando e situashon ku tin na Venezuela. Esaki ta E Arubiano, bo website.